Eh bien, je vais vous parler de la femme du pêcheur. Oui, on vous parle souvent du pêcheur, mais on oublie très souvent sa femme. Et pourtant, Dieu sait si c'est une femme martyre. Eh bien, voici donc une chanson à la gloire de la femme du pêcheur. Un mari pêcheur, voilà pour la femme le plus grand malheur, le plus sombre drame. À 4 heures debout, elle s'arrache du lit. La femme après tout doit suivre son mari. Elle prend le panier et le sac au dos, l'attirail complet dans les 20 kilos. Lui, il passe devant et va sans effort, tout en claironnant, oh, ça c'est du sport. La femme du pêcheur, elle veut te sourire. La femme du pêcheur, c'est une pauvre femme martyre. C'est bien organisé ici, hein? Il est installé, l'œil sur le bouchon. Si elle ose bouger, il lâche un juron. Si elle dit « ça va chérie » très délicatement, il lui crie « tais-toi, parle pas tout le temps ». Oh, oh, y a pas à dire, quand on n'est pas de bois, ça fait bien plaisir qu'on vous traite comme ça. Elle se met à rêver que ce gros balourd, ça l'est pas rasé. C'est sa fleur d'amour. La femme du pêcheur, elle est en souffrir. La femme du pêcheur, c'est une pauvre femme martyre. Il connaît l'extase, il se sent champion. Les pieds dans la vase, il tient un gardon. À son air de gloire, à son air de fête, on sent la victoire de l'homme sur la bête. Il décroche l'hameçon, elle pense écœurée que l'homme n'est au fond qu'une brute sans pitié. Pauvre petit poisson, ce soir pour dîner, que ça me plaise ou non, va falloir te manger. La femme du pêcheur, elle fait pour souffrir, madame la la la. La femme du pêcheur, c'est une pauvre femme martyre. Tout frigorifié, lorsque vient la nuit, ah, on va y aller, déclare le mari. Moment attendu, aussitôt rentré, sitôt détendu, il se m'a ronflé. Et pendant ce temps plein d'abnégation, la femme bravement vide le gardon. Car pour les copains, ce petit gardon-là sera dès demain un brochet. Comme